Jej itok kiiō ñan ad roñjake bōb juon iaan men in eddek ko ilo aelōñ kein. Im ej make otemḷap tokjān ñan mour an armej. Im ej barāinwōt wōr tokjān ñan elōñ jerbal ko rej pedped ioon mour im jeraaṃṃan an armej in aelōñ kein. Ej kwaḷọk elōñ men in jeraaṃṃan im ej aorōk ñan eddekḷọk eo an aelōñ kein. Im ej pedped ioon men kein jeraaṃṃan ko rej waḷọk jān bōb. Juon, ej waḷọk wōjḷā jān mañin. Ruo, ej waḷọk jaki ejja jān mañ eo wōt. Jilu, ej kwaḷọk nieded ejja bar jān mañ in wōt. Emān, ej waḷọk ajin eṃ ṃōko iṃōd jej jokwe ie ejja jān mañ eo wōt. Im ḷalem, ej waḷọk elōñ jerbal in kapeel ko kōṃṃan wōt ejja jān mañ in. Jiljino, ej kwaḷọk wūjkinen eṃ jān kāān. Jiljilimjuon, ej kwaḷọk wūjkinen wa jān kāān eo. Ralitōk, ej kwaḷọk ṃade in tariṇae ko an rūtto ro ejja jān kāān eo wōt. Ruwatimjuon, ej kwaḷọk elōñ kain iiōk in ṃōñā ko jān bōb le eo leen. Kōmeḷeḷe ko kōn bōb rej itok kiiō āinwōt in. Juon, wāween okaj men rot ṇe bōb. Bōb jej okaje kōn elōñ wāween okok ko. Nōṃba 1, okaj kōn jāje. Jouj kadik jeḷā ta jāje eo. Nōṃba 2, okaje kōn neneok. Im nōṃba 3, okaje kōn ōrōr. Erkein kilen okok ko jemaroñ kōjerbali ñan le eo leen bōb eo. Kiiō, eḷaññe jej okaje kōn juon jāje, kwōj tallōñ kōn jāje eo, im jek kōḷein bōb eo, im ewōtlọk kōnke etūm kaḷā eo, ijo ej dāpij ra eo ṇa ilo kāān bōb eo. Ak kiiō ñe jej itok ñan wāween okok kōn neneok, neneok ej juon kein okok kōṃṃan jān aḷaḷ ko raittok. Aetok in aḷaḷ in emaroñ in 12 ne im aetokḷọk ak kaduḷọk jān joñan in. Kilen kwōj likūt jidik ṃōttan māāl iṃaan aḷaḷ in, im eauti kōn ekwōḷ, im kapene bwe māāl eo en jab eṃṃakūtkūt. Kiiō, eḷaññe eṃōj an pen im dedeḷọk, wāween aṃ naaj okaj kwōj dibōj kōḷein bōb eo, im eḷaññe ejejjet kōḷein bōb eo kōn ijo ekkañ iṃaan aḷaḷ eo ijo māāl eo ej pād ie, enaaj ṃōkaj an ṃwijit kōḷein bōb eo, im enaaj wōtlọk bōb eo jān ra eo ej tōt ie. Wāween okok kein kajilu, okok kōn ōrōr. Men in ōrōr ej bar juon aḷaḷ kwōj likūt juon bōkbōk eo ekkañ ṇa iṃaan, eo eṃōj aṃ jeme im elukkuun ekkañ, im eauti bōkbōk eo ṇa ippān aḷaḷ eo bwe en jab ṃakūtkūt. Aḷaḷ in emaroñ in bar 10 ne men aetokan, ak kaduḷọk jān joñan in, ñan joñan wōt kōṇaan eo aṃ. Kiiō, leḷọk ijo bōkbōk eo ej pād ie im kajejjet kōḷein bōb eo, im ḷak ōrje, eṃōkaj an naaj ṃwijit kōḷā eo bwe en wōtlọk bōb eo jān ra eo ej pād ie. Erkein wāween okok ko jilu. Kiiō jenaaj itok ñan kilen im wāween kōmat bōb. Ewōr ruo wāween ad kōmate bōb eo. Juon, jej kōmat kōn uṃ ko eo ṇa etan uṃuṃ. Im ruo, jej kōmat kōn ainbat ak tiin im men ko āierḷọk wōt eo jej ṇa etan ainbat ak aintiin. Kilen uṃuṃ bōb. Kwōj kūbwij juon uṃ. Uṃ eo emaroñ in ruo ak jilu ne ṃwilaḷ ak joñan wōt aṃ kōṇaan. Eḷaññe ededeḷọk kūbwij uṃ in, innām kwōj kiiō aljektok kane. Kane aḷaḷ, kane bweo, ak pej im men ko āierḷọk wōt. Ṃōjin, kwōj bōktok dekā, dekā ko reddik, Im lutōk in ioon kane kein im ereraki. Eḷaññe ededeḷọk aolep men kein, kiiō kwōj karōk kane ko ṇa ilowaan uṃ eo im ḷak ṃōj, kiiō kwōj lutōk dekā in ṇa ioon kane ko im ñe eṃōj, kiiō kōjọk kijeek eo bwe en jino jọ uṃ eo aṃ. Kiiō ilo iien in ej jọ uṃ in, kwōj jino aṃ kaduul kajjojo urin bōb in. Kaduul in, meḷeḷein, kwōj no kōḷein aolep wūd ak unin aolep wūd ko ilo bōb kein rej pojak ñan aer uṃuṃ bwe ren karbōb im ḷap mokwaṇ er. Etan men in kaduul. No unin wūd kein kōn juon dekā im kaknijnije. Bwe eḷaññe kwōj jab kaduuli wūd kein, ekwe kwōnaaj uṃuṃ im ḷak jukoktok raolep im bōḷaḷ im dik an kwaḷọk mokwaṇ. Naaj aetokon an bōb kein uṃuṃ ilowaan uṃ in ej 3 ḷọk ñan 4 emān awa, emaroñ in aetokḷọk jān joñan in eḷaññe kwōj kile ke uṃ eo ekajoor ak eṃōjṇọ, kwōj jerbal ñan joñan in, joñan kajoor eo an uṃ eo. Kilen im wāween ainbat bōb, kōmat eo kein karuo. Meḷeḷein ainbat kōmat kōn tiin ko ak ainbat ko reḷḷap. Ilo kain kōmat rot in, jemaroñ in jab kaduul urin bōb ak takiḷọk wōt ṇa ilowaan tiin ak ainbat ko. Ijoke kwōj aikuj in ṃwijiti iar ko jān ṃaan wūd ko im juḷọki bwe en maroñ in eṃṃan aṃ kilọk ak en karbōb wūd ko. Wāween aṃ naaj jeḷā ke emat urin bōb kein me eṃōj aṃ takiḷọk ilo ainbat in, kwōnaaj pād ilọk lali, katuwe im lale ṃōttaer. Eḷaññe kwōnaaj lo bwe repidodo, innām kwōnaaj jeḷā bwe eṃōj aer mat im kiiō kwōmaroñ in katoto jān tiin eo ak ainbat eo im jino ḷōmṇak in kilọk ak kōṃṃan jabdewōt men eo kwōkōṇaan. Kiiō wāween kilọk im kwaḷọk men ṇe rej ṇa etan mokwaṇ. Ñe jej kōnono kōn kilọk bōb, jej aikuj in ḷōmṇak kōn peka ak men ṇe rej ba weikañ. Kein jerbal in me jej kōṃṃane jān raan ut ilo mar ak luwej ak kiden, men in peka, wāween ej juon ṇe tuṃaan im ruo ṇe tulik. Peka in jej kōṃṃane juon mejān ñan ad kilọk wūd ko, urin bōb kake. Mejān ṇe, mejān peka ṇe, jej kōṃṃane jān ḷatin waini. Jej bukwe lukwan ḷatin, kōṃṃane ḷōmān mej in jej kōṇaan, ejjab kōn tu depakpakin waini eo, ak tu aetoktokin. Eḷaññe eṃōj aṃ bukwe im ḷame, kiiō jej kōṃṃan roñin bwe en maroñ eoeo ṇa ippān peka in, ak dila, ak jabdewōt men eo kwōkōṇaan kōṃṃane, im rejañ mej eo, ḷat eo kōn pukōr, dekā pukōr, ak wōr ḷe, juon iaan men kein. Bwe mej eo ak ḷat eo en maroñ ekkañ ñan aṃ kilọk kake. Bwe eḷaññe ejāmin ekkañ, ekwe ejāmin keḷọk mokwaṇ. Wāween aṃ kilọk, kwōj jibwe juon wūd im jetōñ ṇa imejān peka eo im jipede bwe en maroñ in keḷọk mokwaṇ eo jān wūd eo im āindein aṃ kōṃṃan ñan aolepen wūd ko kwōj kilọki. Kiiō, eḷaññe emaat wūd ko kwōj kilọki, innām enaaj waḷọk men eo rej ṇa etan mokwaṇ. Kiiō jen itok ṃōk bwe jen lale oktak ko, ak oktak eo ikōtaan mokwaṇ in kab mokwaṇan po. Āinwōt ke ruo in āt, mokwaṇ kab mokwaṇan po. Iiōk ko rej waḷọk jān mokwaṇ, mokwaṇ eo wōt, ejjañin oktak ñan mokwaṇan po. Eḷaññe eṃōj an waḷọk ṃōkōn jān bōb in ālikin aṃ kilọke, innām kiiō jej itok bwe jen lale kain iiōk rot eo jemaroñ in naaj kwaḷọk ak kōṃṃane jān ṃōkōn in. Bwe jejeḷā elōñ kain iiōk jenaaj maroñ in bōkitok im kwaḷọki jān ṃōkōn in eṃōj ad kilọke. Ijoke elōñ iiōk, ak jenaaj kajjioñ ṃōk bōktok jilu an joñak iaan iiōk kein. Juon, ṃōkōn duul, iiōk in ṃōkōn duul. Ruo, iiōk in ṃōkōn dada, im jilu, iiōk in peru. Jilu in kain iiōk kōṃṃani wōt jān ṃōkōn eo ilo tōre eo ej jañin oktak ñan ṃōkōn in poor. Kiiō, jen ṃōk itok ñan kilen im wāween kōṃṃane ṃōkōn in poor, iiōk eo kein kāemān me ej waḷọk jān ejja ṃōkōn in wōt. Ṃōkōn in poor eo, jej kōṃṃane jān ṃōkōn eo ear waḷọk jān bōb ko jaar kilọki. Im rej pād ilo basin eo ak tab eo, ñe tab eo ebooḷ ṃōkōn. Ālikin an waḷọk ṃōkōn im ṃōjin aṃ kilọk, kiiō jej bōk ṃōkōn eo im likliki aolepen ṃōkōn eo ej pād ilowaan tab eo. Likliki kōn peiṃ ṃae iien emaat uō ko rej ḷooraki peiṃ, uō in bōb ṇe jān ṃōkōn eo. Eḷaññe eṃōj, kiiō jej eḷḷọke ṃōkōn eo ṇa ioon juon jad. Jad in ej kōṃṃan jān liokun bōb kōn joñak ko rādik im kwōj eotale kōn joñan in juon ak ruo men inij mejo in kōtaan eotal kein ñan joñan depakpak im aetokan naaj aṃ wōt pepe. Ṃokta jān aṃ eḷḷọke ṃōkōn eo ṇa ioon jad eo, men eo rej ṇa etan jad, me kwōj pojak in eḷḷọke ṃōkōn in ṇa ioon, kwōj aikuj in erak bwilik ṃoktata ṇa ioon jad eo im kabwe ioon jad eo ṃokta jān aṃ ererake ṃōkōn eo ṇa ioon bwilik ko. Naaj mejel in ṃōkōn in kwō pojak in naaj erake ṇa ioon jad in, eṃṃan ñe ej jimettan men inij ak men ilọk mejel in bwe en jab jorrāān im nana ak jab mat. Kiiō, eḷaññe ededeḷọk, kwōj kūbwij juon ati, ati in en dettan wōt jad eo kwōj kōṇaan umum kake. Kiiō, kanooj in kọkoṇ turin ati eo bwe en jab ko meṇeṇ in ati eo ṃōkōn in ilo jad in en kōmat juon raan eo jān jibboñ ñan jota. Eḷaññe eṃōj kiiō, kōjeek ṃōkōn eo. Bōk jān ati eo im kōjeeki tōre in 4-45 aḷ. Ak raan. Raan rot ṇe eṃṃan lōñ jān jibboñ ñan jibboñ. Im ñe eṃōj an lukkuun ṃōrā, kiiō limi im lukwōje kōn maañin bōb, maañ ko reṃōṇakṇak ilo aṃ eautiiki kōn eokwaḷ eo. Eñṇe ej ṃōkōn an po. Kain iiōk ko rej waḷọk jān ṃōkōn an po rej itok āinwōt in. Nōṃba 1, jennōb ej waḷọk jān ṃōkōn an po. Būbbūn pā ej bar waḷọk jān ṃōkōn an po. Koolied ej waḷọk jān ṃōkōn an po. Kab jiraal. Eñṇe wāween iiōk ko rej waḷọk jān ṃōkōn an po. Kiiō, wāween ad kōṃṃan jennōb. Ekwe jab kanooj meḷeḷe, inaaj bar karuwaḷọk aō kōmeḷeḷeiki. Teañ juon bakej ñe ej ad lōñ armej eṇ epojak in ṃōñā, ak juon bowl ñe kwe wōt. Peweotok ṃōkōn an po ṇa ilowaan bakej eo, ak bowl eo, kōttar aer ṃaḷoeḷe, im ñe ej dedeḷọk aer ṃaḷoeḷe, kiiō poktaki ṃae iien eo reḷọk im erom dān wōt ṃōttan ṃōkōn ko. Ijoke, Ñe renaaj erom dān, ekwe renaaj kōṃṃan bwe dān eo en bōjbōj. Kiiō kwōnaaj kapijlọke ṃae iien eo eṃṃan joñan ñan joñan eo kwōj lo im kwōj kōṇaan bwe eṃṃan ñan aṃ ṃōñā. Etan ijek rot in liṃa im ḷōṃa, jennep, jennep kakūtōtō. Kiiō būbbūn pā, kwōj kajjidikdik mokwan ko, mokwan po eo, bukwe, im kajjidikdik ṇa ilowaan juon jāpe eṃōj aṃ raan ke waini ṇa ie. Ej ṃōj in ad rọkuji im rọklepi ṇa ippān wainiek im kōṃṃan bobo, āinwōt bobo in raik. Etan ijek ṇe būbbūn pā. Kiiō kolied, ekwe bukabuktok wōt im jiraal. Kanne bōjọ nuknuk ṇe aṃ, kopā ṇe aṃ kōn jekakin waini im kab mokwan ippān doon, mokwan po eo ej ṃōj in ad etetal ṃōṃōñā kake. Pād ilo kwaḷọk jidik jiraal kolied eo ṇe. Im jiraal, ekwe raan ke waini im ḷak ṃōj, pinik mokwan eo ṇe im ṃōñā. Aolep ijek kein rekadik letok aer pepe, rebooḷ kōn ūn, ūn ko me reine ta jañin ānbwinnin armej. Kiiō wāween ad kallib bōb. Jej itok wāween ñan ad lale wāween kallib bōb. Eṃōj ad kar kōmeḷeḷeiki ke bōb ej juon men in eddek eo eḷap an aorōk. Jen jab joḷọk. Ewōr ruo wāween ad kallib bōb. Juon, jej kalbwin edkatkat eo. Ruo, jej kalbwin raan bōb eo make. Kallib jān edkatkat eo. Ej āinwōt in, edkatkat in ej ra eo ej eddek ippān raan bōb eo. Im elōñ okar ko rej eddek jāni. Eḷaññe kwōj lo kain ra rot ṇe, ekwe edkatkat eo ṇe. Iden ekkat eo ṇe. Jej jek ra rot in im kalbwini. Jej kwōri maañ ko ibōran ra in bwe ren jab jiplōklōk. Ak ren iiō wōt, ej ṃōj in ad kōbwij juon roñ im kalōr bōb in ṇa ilowaan im jiañi bwe en eddek. Eñin wāween ad kallib bōb jān ra eo rej ṇa etan edkatkat. Kallib bōb jān ra eo me ej ralepin bōb eo. Ekwe etan kain kallib rot in katlep. Jej jek juon ra iaan ra eo raan bōb eo im ḷak ṃōj, kwōri, ejja maañ ko wōt bwe ren jab jiplōklōk. Ej ṃōj in ad kwōj kōbwij juon roñ kileplep. Ej ṃōj in ad leḷọk ra eo ṇa ie im jiañtok. Jet, eñin wāween kallib bōb ikijjien edkatkat kab katlep.